Sa Santu Vicente fut sempre festeggià beni, ca tandu is festas ddas festeggiant, poita imoi si nd'andant a su discoteca sa genti, ma tandu peri is pipius donnia cosa arrimaus po Santu Vicente Incarcinaus naraus, ah incarcinaus po Santu Vicente, totu fut a Santu Vicente. Prima de sa festa passant is obreris cun cun d'una cesta carica fut cun froris, sa corona, cumenti ddu faint ancora puru eh, però immoi andant e ti faint unu billetteddu de cumenti ddas 'onant su 'inari. Mi su chi passant a cuaddu, mi parit Poita perché est un'agiudu a sciri poita ca fui in Artana, apu fatu un'annu de scola in Artana. Sa corona fut sempri genti anziana, omines anzianus mi, omines passaus sessant'annus chi passant cun sa corona e girant is domus, saludant, non fut sempri chi nci fut sa musica, cioè a bias essiat su sonadori, ca tandu 'eniat meda unu sonadori de de Siurgus Fiorentinu ddi narant, cussu bravissimu fut. Nc'est cantadoris, cantadoris, ballus, oi cuatru cuatru dis fut sa festa, a tuttora est cuatru dis ancora. Si faiant su palcu e bellu palcu e e cantadores bonos aciocant. Piras, poi su fradi Gavinu Piredda, Peppe Soggiu, e cuddu chi est mortu pagu tempus, Bautista Corriera, Gizi, arraci 'e 'oxi bella chi teniat, Pazzola. E sa gente ddis praxiat e si nci calant a incuna a Piazza Roma a ddus ascurtai o a Pratza 'e Cresia, ca primu no est ca fut in Piazza Roma ancora. Sa gente andat, portant cadiras e iscurtant atentamenti, ddis donant sa su tema e in base a cussu cantant e furint cantzones validas, poesias sardas validissimas, ecco. Si si faiat grandu preparativu, maragolla poita fut sa festa maggiore tando chi si faiat, no est ca si ndi festeggiat medas, tra cui bene sistemà po acolliri peri is chi furint foras, faiant sempre s'urtimu dominigu de agosto. 'Eniat gente meda meda meda, strangius, 'eniat gente meda e a chini dd'iat dau una una sportisca 'e figu moro, a chini ddi 'atiat una una sporca 'e de una sporta 'e figu de austu, insoma. Arribare agli anni cinquanta, tandu Però fut ancora prus bellu e prus intendiu cun totu custu sacrificiu chi si faiat, custus preparativos, fut intendia meda custa custa festa. Si collaborat, si faiat su pani, s'agiudant a vicenda, s'agiudiaus a vicenda, e fut a ddu carasiare a manu, e fut a isciacuare trigu, a ddu mòlere, a fàere, a ddu a preparare sa farra. E poi sa custu po fai custu pani s'agiudiaus in in bixinau s'una cun s'atera e chi fut a ddu traballare totu a manu custa cosa, si faiat de notte, fut a cuidare a pesare po podere fai custa cosa. Faiaus pistoccu e totu meda cosa, su pani pintau bellu cun melanota. Su dì innanti 'e sa festa si 'ociant, a chini ndi teniat meda ndi 'ociat duas berbeis, a chini ndi teniat pagu ndi 'ociat una e comunque ndi coiant unu pagu arrostu, unu pagu a buddiu. Faint sa processioni, sa cursa 'e is cuaddus. Sa cursa 'e is cuaddus ca tandu fut istrada bianca e dda faiant de Funtanauna finas a Nieddì. Sa cursa de is animaleddos, de is inchercios e sa missa, maraolla, is ballus e poi 'onnia tantu aciocant peri cantadores, ma non donnia annu no.